sempre ghjovanu, tutti i so capelli erani culuriti, è Francescu Turchini, nunca l'aghju cunnisciutu, è mamma cun ellu hè più ghjovana. Dunque, di quelli chì aghju amparatu cun elli. Poi ci hè Minicale, tuttu u mondu cunnosce, avec toute l'épopée de Campu, à l'époque, avec un jeune qui se débrouille très bien maintenant, c'est un des frères Barbalosi. Ma Minicale, c'est quand même lui, après, avec mon père, qui ont relancé un petit peu le viulinu traditionnel. È quì nanzu l'emu vistu senza a so berretta, di Francescu Turchini, era unu di i più vechji, sinu à l'ultimi ghjorni, si pò dì, hà ghjucatu u viulinu. Bon, questi quì tuttu u mondu i cunnosce, sò amicacci. Allora, quì hè un antru, un persunagiu di u paese, era dunque Giacometti, facia parte di i quattru viulini, dunque cun Federicu Mariani, cun Francescu Turchini, Felice Antoniu Guelfucci è dunque stu Giacometti. Era mentre dice sunava à paese. È poi 20, ci vulia sette. Ùn esisteva per Martinu, ma è questi, cusì un ghjornu, dopu si manghjavanu un caprettu è facianu festa. J'avoue que le violon, tout en l'ayant à la maison, j'ai jamais été attiré. Pourtant, j'aimais beaucoup quand mon père jouait. J'avoue que j'étais emballé, j'avais envie de, ça me faisait vibrer. Et puis, quand je l'avais dans les mains, ça m'emmerdait. S'è pigliava u viulinu, scappava. Ah, eiu dopu quantu aghju principiatu à 10 anni, quant'è. È quì, bon, ci hè sempre un persunagiu centrale, cun tutta a nostra generazione di, dunque, di quelli chì sò sempre quì in vita. Alors, on va aller jusqu'au mi qui est là. Stop, arrêt sur image. Avec l'archet qui descend. On essaye d'aller jusque, regardez, jusqu'au mi, après avoir soufflé une seconde. Voilà. Allora, questu quì hè Minicale, tuttu u mondu u cunnosce, ma hè un amicu, più d'esse un amicu, hè quellu chì hà mossu tutte ste scole di quadrigliu, di viulinu, è grazie à quellu chì tuttu questu s'hè mantenutu. Dunque, s'ellu ùn c'era statu un omu cù a so, dicemu, cù a so passione, ùn sò micca s'è u viulinu saria torna in vita in Corsica. Non, celui-là, tu le mets après. Ah bon. Mais pour l'instant, maintenant, maintenant, voilà, on continue. Eranu tutti scudi, s'è ùn sò scudi, sì, ùn pudemu micca fà. Ellu hà una so manera particulare di fà, perchè hà a so tocca persunale. Dunque, sarebbe chì l'altri ghjovani chì l'amparinu, sicuru ci hà cuminciatu per qualcosa, ma dopu chì l'aghjustinu qualcusella, d'elli stessi. È mi pare chì ghjustu à puntu ùn ne semu ancu quì. È eiu pensu chì l'aghju intesu sunà cusì. Ùn era bè. people are extremely friendly. Les gens sont très amicaux et ce soir, ils semblent apprécier la musique folk autant que nous en Irlande. Et j'espère que la musique corse continuera à se développer. I hope that Corsican music goes on to develop in the future.